Ha tura umi teqqarem arraw n Ɛisa. Muqlet ay atmaten, kul lǧemɛa, acu lxir Rebbi ad tessawaḍem. Wigi d arraw n Ɛisa. Taẓart. Ccukula-nni, Allah, Allah, ana acu s-tagi. Ha? Taẓart ay atmaten. Taẓart ay atmaten. Ula d les masques. Ula d les masques gratuits ay atmaten. Hada. Lbanan, les fraises. Cclaḍa, les fraises. Tteffaḥ. Hada. Wagi umi qqaren arraw n Ɛisa. Inta tura. Anwa ara ikecmen ar lǧennet? Ma d nutni neɣ d nekkni? Icekkaṛen winat. Lbiṭrab ad tesseḍ, ad tesseḍ toute la vie. Lbiṭrab. Toute la vie. Lbiṭrab. Tagi, acu tagi? Pomme de terre. Pomme de terre tewwa kullec. Lɛelma s tagi. Hada anda tibidas, les champignons, lbaṭaṭa, lbaṭaṭa, lbaṭaṭa. Acu-t wagi da? Lleft. Yeɛni, tifem kunwi arraw n Ɛisa. Ha? Mazal ad iqerreb ubeɛḍ ar ɣur-wen, yak. Ad ikcem yiwen tamurt am tagi, mazal ad yuɣal ar tmurt-nni anda llan iɛerbuben. Ha, xaẓer tayetma. Lbanan, tteffaḥ, ifires, ččina, les kiwis. Gratuit, hein? Ɛad teqqarem timellalin. Timellalin, 19 francs, timellalin. Baṭel. Aɣrum. Lfarina. Lḥaṣul. Ad ken-ixdeɛ Rebbi. Kunwi yefkan tamurt taqbaylit i iɛerbuben. Ad ken-ixdeɛ Rebbi d aya. Anta yella rrbiḥ? Twalam tura anda yella lxir? Twalam tura anda tella lǧennet? Attan lǧennet. Twalam tamurt n lǧennet. Tagi d-ssiwlen. Ad truḥeḍ ɣer dihin. Ɣer dihin, ad d-teččareḍ, ad d-teččareḍ lxir Rebbi. Han lɣaci yella, mazal lɣaci yella. Han ad ttawin akk. Uf. Atan.